La tribù rossa è formata da Etera, Ioco, Matthew, Kali, Daphne, Eroia e Delea. La tribù blu è formata da Artemide, Martina, Tom, Yara, Emi, Adam e Orlando. La tribù rossa è stata più fortunata, visto che è arrivata nell'accampamento migliore, e vivrà in una casa dotata di tutto il necessario, e avranno tutto a disposizione e la tribù blu invece, avrà sempre una casa, ma solo con dei letti e un bagno, senza doccia. La tribù rossa è stata più fortunata. La tribù rossa è stata più fortunata. We were living for the love we had, living not for reality. Just my imagination Just my imagination Just my imagination It was Just my imagination Just my imagination Just my imagination Just my imagination It was That was That was the time I used to pray I have Always kept my faith in love It's the greatest thing from the man above The game I used to love The game I used to play The game I used to play I have always put my cards upon the table Never be said that I'd be unstable Just my imagination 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 It was Just my imagination Just my imagination Just my imagination Just my imagination It was There is a game I love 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 There is a game I love